Un fait marquant illustre ce verrouillage politique. Le score de 96% obtenu par le parti au pouvoir Icerekana ko urubuga rwa politike rwugaye na majini 96% yahawe umugambwe uri ku butegetsi mu matora yo mu kwezi kwa gatandatu 2025, ariko uwo mugambwe waronse 68% mu 2020 hamwe na 60% mu 2015. Ivyo bitigiri vyerekana neza ko habuze ihiganwa nyaryo ku rubuga rwa politiki. Muri iki cegeranyo shikirije narabonye ko hari icuka kibi mu nteguro y'amatora aherutse yo kwa gatanu ruheshi, naho ya matora yabaye atamudurumbanyo ugaragara, haribonekeje iterabwoba no kudaga ikibanza abandi ku rubuga rwa politiki. Utunenge dukomeye twabaye twashikirijwe n'indererezi z'umugwi ujeje ubutungane n'amahoro hamwe n'iyindi migwi. Aha tukavuga ukwiba amatora, gutorera abandi ku gahato, kubuza indorerezi gukora akazi kabo, hamwe n'ubutungane butagira ubwigenge ku bijanye n'abitoje barenganije badashobora gutunganirizwa. Ibi byose bituma ivyavuye mu matora bitizegwa, bikunyura ukwinuba indongozi. Mu gusozera, saba ko hotunganywa amatora ahurikiyemwo bose kandi yizewe na bose, ukugurura urubuga rwa politike, ugukingira abamenyesha amakuru hamwe n'abahani agateka muntu, ukugwanya ubunyonyezi hamwe n'iyubahirizwa ry'agateka muntu, cyane cyane akabakenyezi. Ishigwaho ry'ibisata by'ubutungane vyigenga mu ntumbero yo gutuza ukudahana ivyaha, hamwe nuko abasanzwe bakorana n'umurundi mu karere no mu makungu bofasha kugira hashobore kuboneka umuti urama. Pour lutter contre l'impunité et enfin le soutien actif des partenaires régionaux.